As the stealth bombers rolled off the assembly line, rumors surfaced that the military was test-flying recovered alien craft at a secret government base known as Area 51. Ma ei viitsi teha midagi, kui mind ei oota tasu. Teen teget sitaks vähe abi, teen on sellest kasu. Ja kuigi peal on masu, aina enam juurde palun. Olen teinud sitaks kalju ja veel rohkem olen tagunud. Annan poolu nagu patarei, kui ei tarvi liiast. Ei tee midagi, vaid hoopis võtan igast hetkest viimast. Naudin elu viimaks, lasen läbi lõhki ennast läbida. Kui viitsin, kannan riideid, kui te ei ehi ennast käbiga. Ei viitsi mõelda sellele, et mu sõnum oleks läbi. Ma olen sõnad ritta riimuma, kui ei sobi vägistan. Milleks ennast liigutada, kui võiksin parem magada? Miks võtta kaela kohustusi, mitte ära jagada? Ei hakka lubama, et tulevikus ennast parandada. Ma lihtsalt ei viitsi ja sellepärast ma ei vabanda. Teen kõiki asju osadena nagu auto ostu liisingi. Mida maksta ma ju tegelt päris viitsikski. As the stealth bombers rolled off the assembly line, rumors surfaced that the military was test flying recovered alien craft at a secret government base known as Area 51. Are you nuts? But I don't want to meet my people. In other words, we're talking about an underground and the purposes of the craft. Vahel mõtlen, mida kuradit inimesed ootavad, kui asju oma moodi teha lubasin. PK ei jookse mitte kunagi, nagu väike laps, kes põgenes, sest ta polnud oma tubagi. Põletan soove, viskan ahju, mis on vaja. Räägiks sulle endast veel, kuid on kahju, et sa ei taha. Ja sõbrad küsivad, kas ma lahk olla ei tahaks. Sama pole ainult nüüd, pala vahel päris madal. Palun ole teetleva, manna mulle üks põhjus, miks sa peaksin tuttavate keskele nüüd teesklema. Aga ma teen seda, võtke seda teen, enam ole suuda panna tere maailma keerama. Mu mõtted teevad ainult tööd, ma olen nende brigadir. Ma ei pühenda teile mitte ridagi. Kellega ma räägin, need on tuttavad, kellele ma ei võlne mitte midagi. As the stealth bombers rolled off the assembly line, rumors surfaced that the military was test flying recovered alien craft at a secret government base known as Area 51. Are you nuts? But I don't want to meet people. In other words, we're talking about an underground. And the purpose of this underground is to find out how to preserve the light, life, the culture, how to keep things living, living, living.